Ciao zio. Hodiaŭ vespere, mi kaj mia edzino faris ĵaŭzojn, farĉitajn per spicita, vianda kaj legoma hagedaro. La ĉefaj manĝaroj de la ĉinoj ĝenerale estas faruno kaj rizo prilaboritaj per apartaj metodoj. Unu el la ĉefaj manĝaroj de la nordanoj estas vermiĉeloj el tritika faruno. Estas alia faruna manĝaro, ĵaŭzio. Por prepari ilin, oni unue rulpremas la tranĉitajn bastedojn en platajn rondajn pecojn. Metas sur ĉiun pecon farĉon. Faldas la pecon kun farĉo ene, kaj firme kunpremas la randon. Oni kuiras ĵaŭzojn en bolanta akvo. Vaporumas aŭ fritas ilin en kuirpoto. La farĉo ĝenerale estas preparita el besedigitaj kaj spicitaj viando kaj legomo. Bonkvalitaj ĵaŭzioj devas esti malgrandaj, kun multe da farĉo, maldika tegalo kaj mallarĝa rando. Laŭ la tradicia moro de la nordanoj, ĵaŭzioj servas kiel la plej grava manĝaro en festaj tagoj, precipe al la printempa festo. Oni senescepte devas manĝi ĵaŭzioin. Por tio ĉiuj familianoj kune sidas ĉe la tablo. Ili rolpreme foriigas la tranĉitajn bastpecojn. Aliaj faldas la pecojn kun farĉo kaj firme kunpremas la randon. Triaj kuiras ilin. Al la tuta familio regas ĝojo kaj plena harmonio. Jen niaj ĵaŭzioj estis jam surtabligitaj. Kiel ili gustas? Sendube ili estas tre bongustaj, ĉiele bongustegaj.